Sawubona baba. Yebo ndodana, hlala phansi. Ngiyabonga. Yebo, ukhuluma noDr Mzimela, lo kade ukhuluma naye ocingweni. Ngilizwile udaba lakho ndodana, awuluqale phansi. Ngangimthanda yena but still ngisaba ukumtshela. Mangimbona uvalo lungishaye ngamandla ngempela. Vele ngitatazele ngiqhaqhazele ngisaba ukumbheka. Lena inkinga eyenzeka kumina ntwana ngakuxoxela. Bekunalo girl ohlala ngasekasi ngaye ngifela. Buhle bakhe ibody shape yakhe nami ngichazeka. Ngangenza noma yini ukuze ngithole yena ngempela. Ngimisela ukuthi ngamthola uzoba ngowami ngedwa. Inkinga miqhamuka ngimbona igwababa lingiqeda. Nolova bengihlohla bengisa kuyena. Ngibe nokuxega ngisho ukumbingelela ngisaba lokho ntwana ngakutshela. Akekho omunye engangimbona emehlweni ami kuyena akivari ngiyakutshela. Lo mntwana ngangimthanda ngempela kwakushoda ukuthi ngiqonde kuyena kusesifubeni ngiyomtshela. Ngivele ngimchazeleke indlela engizizwa ngayo ke phela, kodwa ngibuye ngicabanga ngisebenzi ngizomjabulisa ngani ngoba ngisajika nelanga nje mina. Ngizomenzelani-ke isikhala sakhe esikhona enhliziyweni yami silinda azohlala. Ngangifisa nami kubuyena engimenza umakoti ekhaya. Ngikutshela ngengilosi omhlaba engayibona ngamehlo ami. Awu kanti sengilethi sebemthathileke nonqesta sekhona nemoto ngakube ifike ipaka azongena. Wahamba ngimbuka kodwa ngimsola ngikaze ngamshela. Ngangifisa ukumtshela ukuthi ngiyamthanda uvalo lungiqeda. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimdedele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimyekele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimdedele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimyekele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Sukulunye nolova simile emgaqweni sikhuluma. Kwaqhamuka ipholo libhomu lazopaka nathi sathuka. Lapha ibhuda ngaphakathi thu sabe siqala sibuka phela nolova sibona kashuba. Yabe yehla ibrazi ivula isicabha ngolaka izomkhipha. Lapho ngiyacabanga uyena lo mntwana kuthi angiyomsiza kinga ngishawa ovalo. Ngapho lova babhizi bengimisa yabe ishaya ichitha imoto ihamba kanjalo yamshiya wasale semile ebukwa abantu. Ngapha isitile esikhihla ngathi angiqonde kuyena ntwana ngeke lo mntwana ngiyamdinga. Ngafika ngamsula inyembezi ngambuza mama yithini lapha akakwazi nokuchaza baba. Nesililo samqina ngathi mama ehlisa umoya chaza isitori sakho sithini. Wavele wangibuka emehlweni wathi cebo ngimizi waphenduka wangiflathela ntwana wahamba wangishiya. Ngezwa ngiphelelwa namazwi kodwa ngangisamthandaza still. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimdedele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimyekele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimdedele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngimyekele. Fikile isikhathi sokuthi nami ngamukele.